puas? Ib puas los. Tus twg tau tsis tau tso los. Nej hais twg tau tsis tau? Keej os. Ib puas. Tau tsis tau, tsis tso ntau tau ntau. Tso ib puas, ib puas, ib puas, ib puas. 20 mas 20 thiab li. Lawv hais tsis tau, hais tau nej tso los. Tso sab tau mas tso xiab los. Ua tau sab plaub. Ua tau tsis tau mas. Ob tug sab tsis tau. Ua tau kaum txhiab. Ob tug sab tsis tau. Kaum txhiab tau tsib txhiab los. Ho no thiab. Ua kaum txhiab lawm. Ua kaum txhiab. Ib puas peb lawm, ib puas peb lawm. Pab me ntsis muab ib puas peb mas tau. Txav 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 txav. Tsis pab muab ib puas peb mas tau. Mus yog tus fab peb tuaj tus tsis tau. Tus tau. Tsis tau no lauj. Tau txiaj.